Hello, imayurnaobing. Arui ithumwui ngaleili zakshilāk eina leida khalei kazāt hili ithum ngararumkhavai WeCare da ithum ngasotnaobing ngarumlaga akha semhaida khaleina. Ithumna mataimeithuida sāda khaleiva thāda ithumli less unfortunate, ithumli thāda makashungrarla leida khalei ithumli thāda teomeikhamangla kashak kazāli ranu, emotionally ranu, lanli ranu, thāda teomeikhamangla ngachonsei da ithum hi sāda khaleina. Arui ishi WeCare na thāda ngachon kharāwui alungli ayarli ithum thāda ithumwui ngasotnaobing maungrarla pamda khaleibing, chotda khaleibingli thāda pheisā einala kateokha ngachonlei, kala ithumwui Ukhrul district hili or kala apam khangateili kashak kazā pātda khaleibingli ithum thāda kateomangla kashak kazā hi vāshungkhavai sālaga hi sāda khaleina. Kala chimang maningla Ukhrul alung hili ithumli thangkachida ngachonmida khalei police kala medical staff bingli athumna darkar sāda khalei face mask kathā or thāda necessities bing hi kateokha ngaranmida khalei kasāna. Kala hi sāmamānda ithumnala ithumwui experience kala ithumna appeal sākhangaiva, COVID-19 hiva ithum as a community rāngarumlaga ngararkhuiki kaji kazāt akhana. Ithum mi akhamangna ari shailaga raikapai kazāt maningmana, kha ithum mi katonga khokkha sālaga ngararumki kazātna da hāngngai. Kala ichichā shimang shimli confine sālaga kazāt marākhavai sālaga pamda khalei china safe sāki kaji maningmana. Kha ithum community khokkha sālaga ngachonngaroklaga akha eina akha khavāt chili yangsangmingarokda, khongnainao ramnao leishitheingarokda shebā sāngarok hina ithum kazāt hi yuikhuisamkhavai da hāngngai. Kala ngasotnaobing ayarwui eina ungda khaleibingli pokhangaivana, nathumli ithumna hili ramli pamda khaleibing welcome sākakhuili kala nathumli shebā sāmida khaleili makashungkharar, mavāshungkharar kachungkha leida lei, ithum theishankhui. Kha appeal sākhangaivana, ithum hili khokkha sāda kazāt hili yuikhuisei jiakha vātda khalei chili mayanghaimihaila, kha ithum kathāda khokkha sāsikhala kajipa hili machuklaga phāmeikhavai ithumna sāmida khalei chili kateonaomang sālala nathumnala appreciate sāmilu, kala nathumla nathumwui khangachon chi zangmida ithum khokkha sāda, yangkha sāda katom mingarokda ithum kazāt hi yuikhuikhavai sāsei kaji hāngkhangaina, ningshilāka. Matailāk eina police department, Ukhrul Police Department na yaruili appeal sākhangai kala issue teokha highlight sākhangainava challenges kachungkha leiya. COVID hi matailāk eina front line worker hi thāda health worker leira, ithumwui doctors bing. Kha chili health worker bing hina ngararda khalei hi ithumwui kazāki kajibing, kazākahaibing, kala suspected case bing chili athumna matailāk eina handle sāda khaleina. Kha chili chungmeikharda ithumwui population, say 99% of the population hinava general population hili prevent sākhavai, hili kazāt hi spread masākhavai chi ithum policing darkar sāna. Ithum police na mask sanglu, social distancing maintain sālu, kala hygiene maintain sālu, ithumwui pāng khamachik kathāthā hi matailāk eina thāda COVID hi spread kasā hi prevent sākhavai ngararda khalei hi ithum police force hi one of the main agency akhana. Chieina ithum yaruina phaptāki kajiva, police na line maintain sālu kala social distancing maintain sālu kaji hi ithum police vang hāngkhami thāda kachikathā kaikhava thāda offensive sāda kakhuila ngavai. Mask khiwuivang eina masang jikhala chitharan i makazā kada yaruina phap matāmada thāda ngahānkakā tharan police la chotpapamhao kaikha, kala mi hi ngateingaroksāra kajiwui temperament ngateingaroksāhaoda, chili malungvātkhuilaga thāda tui machāngarokla issue shokngasakkai chila face sāpapam ithum. Government wui policy athishurdava new normal chi ithum kasāngkha zatvāphara. Normal jiakha khare atamliva mina mask sangkhava, ithum a hi khi leihaokhala da ithumla phaningsai. Kala marakhali gari kazatli mask sangkha uphul protect sāna, chiwui shong eina phaningsai. Chi mask sanglaga kazatbing hi thāda normal maningthukida ithumna thāda khiwuivang sang jikhala da ningli kaphaningla leipapam. Kha arui atam hiliva mask masangla yaruili public space li zatleiakhava, chiva a hi normal makhaning zangngaira da khuihaowa. Chiwuivang eina police na thāda mask sanglu, O distance maintain sālu kaji thāda shout la kasā leipamma. Thāda hi ithumwui vang challenges kakhane. Kachungkha unghaokida ara khaleilaga after completing 14 days community or institutional quarantine sāra thili yaruili mix up sāhaora, family li mix up sāhaora. Hi atam hili ithumna new normal ji hi thāda used to masāthura kava, akha spread sāhaira sā chieina, akhana carrier sāhaira sā chieina, kachungli spread sāvākhavai chance lei.